I Landudno awn ni nesa, a Thaith Gethin. Mae'n amser I agor yr amlen. Helo na. Dwi am fynd â chi am dro hudolus na air da, ar hyd llwybr arfordirol Gogledd Cymru. Ar y taith, byddwn yn pasio promenade iconic Llandudno. Mae'r daith yn cychwyn ar gerrig o'r orsedd. O fanna mi fyddwn ni'n cyrraedd heibio Pir Llandudno. Wedyn mae gennym ni'r promenade iconic. Wedyn draw I wrthwyneb y gogarth fawr, da ni'n mynd heibio'r gogarth fach a mae'n cael ei adnabod fel trwyn y fuwch oherwydd y siap. Ac hefyd wedyn bai yn yr anylion Angel Bay. Traeth hyfryd ac anghysbell lle mae'r morloi yn mynd I fagu ac amlychus dros y gaea. So falle welwn ni rai morloi, waw! Rydyn ni'n gwybod bod Gethin yn gerddor, ond ydy yn gerddwr brwd. Dwi'n mynd gweld yn hun fel person sydd yn gwneud pethau anturus, yda dringo. Dwi'n mwynhau cerdded yn gyson, a mewn ffordd gret o jyst ar y penwythnos ymlacio a cael allan o'r tŷ. Mae'n addas bod ni'n dechrau yn y man lle creoed Alice in Wonderland, achos mae Fion bant gyda'r ferries eto. O'n i'n mwy surprised, nes I gyrraedd ma, mae buses yn Llandudno. Buses? Mae'n orsaf drenau yma. Beth sy'n sôn am buses? O'n i'n meddwl bydde buses, dim double deckers, anyway. Mae'r byd yn llawn o ryfeddodau, a'r un yn fwy ryfedd na... ta beth. O'n I wedi gweud rhywbeth eitha top ar ffordd lan yma, o'n I fel, mae buses I gael yn Gogledd Cymru. O'n I ddim yn deall bod Llandudno mor boblog. Mae'n neis, actually, achos chi'n gallu gweld yr tir a'r môr a, chymod, y dref hefyd, felly edrych ma. Hei, dwi'n fe? Siwmai! Helo! Ti'n Llandudno, de? Ti'n iawn? Ti'n oce? Oce. Ie, good diolch a chi. Ti'n iawn? Ie, good diolch. Diolch yn fawr. A, ti'n? Hei. Wel, croeso chi gyd I Llandudno, de. Dyma ni, yr olygfa. Dwi wedi bod yn edrych arno fo ers blynyddoedd, wedi cael yn eni am adur yn yr ardal yma. Da ni fama, cerrig yr orsedd. Wedi bod yma ers canrif bellach, 2 Steddfod. Ond mae gen I lot o waith cerdded I wneud. So, da chi'n barod? Barod? Barod, ffordd yn Ie. Ail allan hwn. A bant â nhw I fwynhau pleserau'r dre a elwyr yn frenhines y trefi gwyliau. Wrth I ni edrych allan i'r môr, da chi'n gweld melynoedd gwynt oherwydd ers cwpl o flynyddoedd ŵan, mae gwynt y môr wedi bod rhywbeth mawr ar hyd yr arfordir y gogledd yma. Ers cwpl o flynyddoedd. Ers 1958. Dim syniad ers pryd. Doedd nhw ddim yna pam ges i'n enni, de. Mae fe ddim yn I marco lawr, ddim yn gwybod yr hanes. Oes gwynt rhywbeth arall fyna, gwydwch? Pan godwyd yr fferm wynt ta, oedd na rwcnach ynglyn â sut oedd yn effeithio ar yr olygfa? Wel, doedd na ddim gwrthwynebiad ar y pryd o ran yn fawr yn yr ardal. Dwi'n meddwl bod bobl yn ymfalchio yn y ffaith bod o'n hybu ecniad newyddol ar y pryd. Dwi'n bersonol jyst yn teimlo mae'n well cael nhw yna a bod gennym ni ffyrdd o ecniad newyddol na mewn ffordd bod ni ddim yn ystyried pethau ar gyfer y blaned. Felly mewn ffordd yn ddelfrydol na wrth edrych allan yn y môr. Ond eto, dwi'n meddwl bod yna'n byd yn hyll yn nhw. Dyn nhw sicr ddim wedi ymharu ar boblogrwydd y dre gyda thwristiaid. Maen nhw'n deud, os di'r gwestai Llandudno I gyd yn llawn, mae poblogaeth y dre yn cael ei ddwblu. Oherwydd mae hyd y ffrynt yma I gyd y westai ac wedyn I fewn i'r dre. Felly mae ddigon o ddewis yma ac yn amlwg mae o fel tre lan môr, mae'n cael ei alw yn frenhines tref lan môr Cymru. Ie, Gethin, dim marciau ychwanegol am bethau rydyn ni eisoes yn gwybod. Ond I Laura, mae'r daith yn fwy o strôl nag o stretch. Dwi'n siŵr faint mor gyflym pob yn diarfer cerdded. Di pob arall ddim eisiau mynd yr un sbyd o I dwi'n meddwl. Ti'n barod, Don? Oedd pawb yn barod ar wahân I hiw. Wel, bai fi oedd yn bod yn eitha comical yn trio neud I mewn I pwll dŵr heb dŵr yno fo. Dwi'n eitha falch ar hiw gwybod. Fi tripodd e lan, oedd chi'n gweld na nawr. Nes ti gwybod taith cerdded fi, so wedyn ma'n deg. Dwi'n meddwl bod hynna'n arwydd bod ni'n barod am fwyd. A chyn iddyn nhw drengu, gadewch I ni weld beth mae Gethin wedi paratoi ar gyfer brenhines y picniciau. Ar gyfer mynd efo ni, mae gennau sgons cartre wedi sortio allan y fama. Wedyn bach o bara ceirch I fynd efo'r cawl.
A wedyn mae gen i gasgliad o gaws Cymreig a bisgedi. A wedyn mae yna rhyw surprise o ran y diod ynde. Na ni fynd am y cawl gynta. Minestrone ydi o, felly lot o lysiaf. Da ni wedyn yn mynd i symud ymlaen. A wedyn, da ni'n mynd i symud ymlaen wedyn i chydig bach o gaws Cymreig efo bach o fisgedi. Dwi'n meddwl oedd angen mynd i gymaint ymdrech efo cael cyllyll a ffyrc go iawn a cael llechan i weini'r bwyd arno fo. Dwi'n meddwl bod o'n poeni lot am sut mae pethau'n edrych a gael y delwedd yn bwysig iawn. So, wel, felly ni gael rhywbeth bach i yfad i gadw ni fynd cyn cael y pwdin, felly... O, jas, o'n i'n gwybod! O'n i'n gwybod! Diolch. Wel, oedd y gwen ar wyneb pawb yn wedi cfan y schist yn y Prosecco allan, oedd Fion yn y nefoedd, dwi. Felly... Gael ei stopio? O, iechyd da, boys. Ie, iechyd da. Na ni, i Landudno. No? Y tri peth dwi wedi licio mwyaf am y picnic na yw y Prosecco, wrth gwrs, yr bara a'r jam. Bydden ni'n ddigon hapus i roi deg am y picnic hon. Oes rwy'n eisiau topio bach? Ie, please. Ie, wel, Cyn i ffeindio os mae rhaid. Mae pawb wedi bita bob dim, so gobeithio bod hynna'n arwydd da, de? A mae'r swigod wedi helpu chwyddo'r marciau siawns, ond nid taith gerdded oedd hon i fod gethu? Mae hwn yn adeilad eitha arbennig yma Llandudno, oherwydd yn wreiddiol, mi oedd y bad achub ddim yma ar lan môr yng ngogledd Llandudno. Mi oedd o'n ganol y dref fel bod y bad gallu cyrraedd yr traeth yma a'r traeth ar ochr arall Llandudno. Ddaru o'n benderfyniad bod well bod o ar lan y môr, a wedyn cynllunwyd ac adeiladwyd yr adeilad arbennig yma wedi ennill gwobr am bensau'r niath oherwydd yr edrychiad mewn ffordd ddim yn sefyll allan fel dim byd sydd yn tynnu ffwrdd o'r tirwedd sydd tu nôl i ni fanna. Right, dyna ddigon o barador y prom fel hen godges, beth am ychydig o ymdrech corfforol? Da ni'n mynd oddi ar y lôn wan, felly? Yndan, dim mwy o'r lôn fawr i weld, a da ni rwan yn mynd rownd Gogart Fach a cyfle i weld chydig bach o'r ochr arall. O, ma' hwnna'n neis. Mae gennym ni olygfa gret rwan o yr ochr arall mewn ffordd, dim Llandudno da ni'n weld ffordd yma, da ni'n gweld Llandrillion Rhos, draw mewn fai Colwyn, Hen Golwyn, Llanddulas, a wedyn reit draw Mancw mae gennym ni ardal Rhyw. Felly, da chi'n gweld yr arfordir i gyd. Ia, reit ta. Neis. Hael ma'n braf, dydi? Allan yna, do. Da chi gyd yn licio dipyn bach o her pam da chi'n mynd i gerdded, felly da chi fod dipyn bach o sialens mynd fyny ochr craig neu fyny rhywle bach yn serth, ta? Ryan, da? Ia. Ia, ymrywio eich bach. No way! Na? Mae'n rhy galed, ond bach o sialen. Ia. Ymlacio fi fy wneud a pan fi'n Ymlacio cerdded. mewn daps, ia. Ia. Ydy'r plant o Blith y Pedwar yn dechrau dyfaru gwisgo'r daps na? Ti'n okay? Ie, ffain. Clywes i slip? Na, fi'n ffain. Okay. Yes! Wel, da ni'n gweld y mlynedd gwynt eto rwan. Dwi wastad yn deud, mae fatha bod nhw'n eich dilyn chi, oherwydd lle bynnag ydych chi'n sbio, boed yn Llandudno neu'n fama, mae'n anodd gweld... Fath gadael Mona Lisa. Ia, lle yn union ma nhw'n de. Mae'r daith yn tynnu at ei therfyn ar olygfa ola yn Uniw Rhyfeddi. Wel, dyna ni lawr Fancw. Dych chi'n gweld y morloi lawr ar lan y môr. O, waw! Ia. Wedyn ma' ma' nhw... edrych fel creigiau. Ia. Mae'n anodd gweld nhw dydi, ond mae nhw yma dros y geia, mae nhw'n nythu, ac wedyn mewn ffordd mae fatha rhyw fatha warchodfa iddyn nhw rwan. Morloi bai yr ynghylion sy'n cael pen ar y mwdl, ond cyn iddyn nhw wahanu, mae gan Gethin anrhegion i'w rhannu. Botel o gwrw sydd wedi cael ei wneud yn Llandudno. Mae'r cwrw yma'n cwrw lleol o Llandudno, felly rhyw chydig o gwrw, ac mae Aber Falls yn bell iawn yma, felly mae gen i chydig bach o'n hoff ddiodi. Gin bach i chi, un i chdi fan o Hyw. Diolch yn fawr. Un i chdi Fion, a chydig bach o gin, felly mwynhewch heno traed i fyny. Diolch yn fawr, Gael. Diolch yn fawr. Dyna ni! A bydd angen cymorth yr ynghylion ar Gethin i'w godi i fyny i frig y bwrdd marciau. Pa mor fodlon oedd ei gyd gerddwyr gyda'r daith? Oedd e'n un donog, olygfeydd yn debyg, ond gwybodaeth da.
daith go lew ar y cyfan. Oedd yn dda cael y tamad yma oddi ar y palmant i gloi y daith. Bydden ni wedi dechrau bach yn agosach a gallu di wneud mwy o fan hyn. Bydde hwnna di wneud y daith yn gryfach, fi'n meddwl. Ddim yr adroddiad perffaith i'r athro lleol. Siwd farcio Caeth Gethin, tybed?